Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. D la chaîne ara d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. Qqimet-d yid-neɣ di la vidéo n wass-agi, ad nwali ileqqamen i d-nleqqem le mois de février n ḥebb lemluk, ad nwali ma yuɣen, u ad sen-nekkes lqareṣ. Ani ad sen-nekkes lqareṣ, ad d-nefres ciṭuḥ. Aha nuɣen. Uɣen 100% yakk. Dagi. Atni, nleqm-d dagi rebɛa, atni uɣen i rebɛa. Atni. Uɣen i rebɛa. Aha, l'anglaise compliquée, teshel maḍi yakk. Ad nernu wagi. Ayen akk i yemɣin ddaw umkan-nneɣ n ttelqim, ad t-negzem d lqareṣ. Hata. Ɛni ulqam-nneɣ yelha d axlaf. Ani ilqam i d-nleqqem. Ṣafi, acḥal akka ṭṭemwa-yagi? Ad nfun iman-nsen ṭṭelqen. Gerrzen akk. Ahan wayeḍ. Ahat. Wala acḥal yewweḍ di 4 mois. Newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb u ad tesfaydim deg-s. Ur tettut ara abonnit ɣer la chaîne i wakken ad aɣ-tefkem afud d tebɣest i wakken ad d-nessekles ugar les vidéos. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt, war tufat.